Díomh gach aontaine, cuimhín an seo compórdach I Maciston. A ggóir an seo seo, beimid ag caint mé ar Truailliú Solas. Tám tar éis caint mé ar Truailliú Solas hena féin ar an sih YouTube seo, Tám chun caint mé ar Truailliú Solas a ríis san áisneach ach Tám chun caint mé ar Truailliú Solas a ggóir an seo seo. Contas nu rih kaint mé ar Truailliú Solas, seo iad na planédi atá fáca san spéir inis a tar éis, párád nó marshall na planédi. Tá an Mercéir agus an Venus anna cóngrach an sin, hart ar na deire seachtainna téimiid gotí an cagú lá déag. Sin é an Mercéir agus Venus anna cóngrach, sin céco cóngrach is a déideach siad bheith dearach an aca le na céile. Sin cé congrach is tá siad chuna bheith an óir seo, déideach siad a bheith níos congrach le chéile óireanta eile a blianta eile. Ach sin iad an Mercéir agus Venus, tá an Arán nó Uranus chuas an sin I áit aigen in naca lena seachta fóracha, Jupiter agus Mars. Tá beimid ábalta iad a eiscint agus an Gaeltacht an sin, an Gaeltacht lán. Tíimiad ar náiscinní an tríide go an Gaeltacht lán an sin. Seo é an spéir anna lua is títhe le hórtaréis seach agus hena féin tá réirc magalóir, tá an réirc das. Fós tá beag gáín solas go teachta steach san spéir. Meas an ghfuil míad ag fécint ar an spéir a ggóir an cathair a ggóir cathair beag cosúla cathair curcií. Má téimiad ar dús, go dtí cathair beag gáín níos mó. Tá solas na gréin a fós ag teachta steach go dtí an spéir. Tá an gríon ag tosnú ag dul in na lí, ach níl an grín in na lí fós. Ó cathair a bhd níos mó ná cathair curcií. Ag seachta clog, fós nílach páirtna den budach de Orion le heiscint an seo. Tá an réalta sciile le heiscint an seo. Tá an réalta sciile, tá Sirius an réalta sciile, réalt an Madra agus an planéid Venus cailacín an madan is cailacín an ihe I an seo ach an cailacín Venus an planéid is gile, an rud is gile, an raid is gile, san spéir tar éis an Gaeltacht agus an Green. Tá Jupiter le heiscint, tá Mars le heiscint, níl mór an réaltainna le heiscint, agus má caiimiid timpeall go dtí an chuaigh an seo. Ag a seachta clog, níl an camcéachta nó an pota, an béir mór pe anam gléann tú níl na seacht réaltainna a léiríonn cá bhfuil an réalt chuaigh nó réalt an ólas, níl na seacht réaltainna sin le heiscint. Ag an am seo, ó cathair a bhd níos mó ná cathair curcií. Téan an rud seo chuas a bhd níos mó ach spéir cosúla seo le na gáflein éí le heiscint agus fiú an réaltas sciile buinte ón spéir nó an sin é an é. Fecinn Sirius a bhd róbeag an seo, ní fecinn Sirius cosúla Sirius in éair ach sin é an réaltas sciile fiú an a dachar le heiscint. Ag a seacht le hórtar éis a seacht ó cathair a bhd níos mó ná cathair curcií. Sin an sé spéir bí na gut má tá tú ag seasamh I lár stáitse nó má tá tú ag seasamh I lár park imirthe a bhfuil lasta suas go thomláin lena síolte olmhór. Seo amachfainn tú, seo spéir furfa, tám tar éis té go dtí spéir furfa. Seo spéir furfa. Glua is títhe, ag a seachta clog. Tá na gá planéidí le heiscint, cosig mé timpeall bí gáí níos mó. Tá na gá planéidí sin le heiscint, an Mercéir agus Venus, an Arán, Jupiter agus Mars, go léir le heiscint an sin. Agus tá spéir cosúla seo anmh. Níl mór an spéir na cosúla seo nó spéire fáca ar domhan gach cathair gach ile cathair tá gach ile cathair tá roiarc satellite chúsan sin tá roiarc uafásach a gcomparáid le seo agus measam an bhfuil sin é sin é an stáisiún spás ag na náisiúnta ag trasnú an spéir anna geal ó spéir chomhdorcha cosúla le seo. Níl mór an spéirna cosúla seo fáca ar domhan ach tá ceann híos I Curie I timpeall bailína Skellige sin é
an Park Spéartha Dorcha is mó an taobh seo an phlánéad énos cinnte an ceann is mó in éireann. Gacile bliain tá Féile na Spéartha Dorcha chias Céirí de bhór an spéir íon glán cosúla seo. Tá Féile na Spéartha Dorcha ag teach suas ag deire an mí seo. Tá an Gaeltacht Iveragh agus an Spéartha Dorcha is gur beagnar an áit céin iad. An cuid is mó den Gaeltacht is san Park Spéartha Dorcha atá sé, agus an cuid is mó den Park Spéartha Dorcha clúdaíonn sé áit a bhfuil mar Gaeltacht. Tá siad beagnach mar an ggéine an áit le an Spéartha Dorcha agus an Gaelga. Dábhrí sin tá ag leabhart beabhléir seo as Gaelga i ré seachtain na Gaelga freisin. Híos a ball na Skellige ag deire mí na Márta tá Féile na Spéartha Dorcha. Má tá tú híos é áit có Dorcha le sin, déitach tú na planéidí seo go léir eiscint nóair tá an Grian ag dul in a lí agus is Gaeltacht í. Tá Féile na Spéartha Dorcha ag teacht agus tá seachtain na Gaelga siúil fós. Dábhrí sin measam gur tain na Burtacha le chéile an bhá spéir có Dorcha le seo agus an teanga Gaelann é á leabhart freisin. Táimid chun brú beáníon níos déanach is títhe. Gan éon Truailliú Solas. De gná níl na satellítí siúil, tá si go dáas go rudaí cosúla an stáisiún spás. Déad míad é sin eiscint an deir seachtainna seo. Níl sé cinnte tá an stáisiún spás ábalta boga agus tám á tafid é seo ag tá sach an seachtain agus well, Tom chun é seo chur suas massam ag tá sach an seachtain freisin ach Tom ag fécint inis an áisnach. Ní lenach cúpla léhananta ach déadach an stáisiún spás boga sna léhananta sin. Tá an stáisiún spás faoi smacht daoine, tá daoine a gceannas agus tá daoine ábalta é a boga ó héh áid go háid rudí cosúla sin. I spéir go chumlán Dorcha, Caimid brú raig go dtí go bhfuil an Mercéir agus Venus imethe ón spéir mar go bhfuil na gáflein éirí sin sais gramathe láistigh de solas an Grian ag dul in a lí. Ní beag an Spéartha Dorcha gan éon solas ón Grian go dtí go bhfuil na planéidí sin imethe. Freisin tá an Gaeltacht lán an sin. Beag an spéir bhd níos Dorcha nóair atá an spéir go thomláin glán, íon glán cosúla seo. Tá a lán satellítí an seo a go háirithe má táimid is spéir go thomláin Dorcha. Tá bháil den na spotí sin eiscint ag boga timpeall. De gná tá na satellítí buinte níl siad sais siúil sios an seo is stellarium. Tám chun iad a bhaint a ríis ach má tá tú is spéir Dorcha gan éon Truailliú Solas ó an talamh fós tá Truailliú san spéir. Tá tú ábalta na spotí seo eiscint ag dausa tríd an spéir na satellítí. Agus is 6 Truailliú é, 6 Truailliú an nua é, ach an 6 fér Truailliú is se an fér Truailliú an brúscar atá lasmuid den atmosfér. Tá brúscar agus tá satellítí an. De gná an chud is mó de cad bhfuil míad ábalta eiscint is iad satellítí atá ach tá fér brúscar, tá fér brúscar amach ann freisin. Tom chun brú beagnáíonn siar, seo spéir an bhá nach bhfuil có Dorcha le Park Spéartha Dorcha. Seo á das Dorcha tá tú ábalta beagnáíonn de bóthnabó finne eiscint a bheoh sé dachar. Bheoh sé dachar éis sin eiscint chun féarna insint le desúla an nod. Caithfidh tú fannacht thart Dúirtar fethe nóméid ach láthóir a clig chuna le cinnta chun cinn tú go bhfuil de súla i gceart go bhfuil de súla sais compórdacht le an Dorchatas. Tá de súla tar éis athrú chun a bheith réig agóir olamh agóir an Dorchatas caithfidh tú fannacht sais fethe nóméid nó trucha nóméid go dtí go tharlaíonn sé sin. Níl tú ábalta é seo go léir eiscint díreach nóair atain tú amachchas de cáir nó amachchas de teach nó péáid agus éon solas má chuann tú de súlanna éon solas cailann tú anáis cuacht breise sin. Tá de súlanna ábalta a lán rudaí eiscint san Dorchatas nóair tá siad olamh, nóair tá siad socratha a caithfidh tú thabhairt sais fethe nóméid, trucha nóméid. Gan fiú fécint de fón póca nó aon rud cosúla sin. Má fécinn tú ar aon rud geal caithfidh tú sais thosanú a ríis ag córamh síos nó tric an óméid. Seo spéir fós má go leor níos fearr ná cathair curcií ach níl sé go hiantach.
nu si an spéir féidir. Tá míad ábalta cúpla den de fórlacha eiscint ach cinnte an seo níl seacht fórlacha ann. Tá béidir ceithú cuaig ach níl seacht. Tá spotta a ggóir cléomh Ryan seach is cléomh seach is lína. Tá míad fós ábalta na chud is mód an a rudaí eiscint agus má casamí timppel, tá míad cinnte ábalta an camcéachta nu an potta a eiscint an sin. Agus don rotáhaach na seacht réaltí. Tá ábalta na seacht réaltí a eiscint gan stró, gan éon feibanna, tá ábalta na seacht dómh a eiscint. Má tagan míad th náisiún slí omláin go dtí cathair cosúla Kirkig, well, bhí sé sin cathair cosúla Kirkig, má té míad beágaí níos geal a ríis, tá míad chum beágaí den camcéanta cinnte a cailúnt. Seo an camcéachta le réalt ó bháin imethe, tá míad fós ábalta an réalt chuaig a eiscint, ach tá seo commónta. Tá sé anna dachar in is eiscint aon cín de na seachtar fórlacha ní leonach sais spotta níl drofóracha in éair atá tá an chud is mód an clíomh imethe freisin. Má buine míad an gealach a ríis chun cinntiú uafásach. Fiú é áit náhfuil có uafásach agus a déiteach sé bheith. Má brú míad an slí go léir beag ná cosúla an lei. Sin seo anáis rair go déadach tú bhaid má tá tú láisteigh de park imethe lena sílte mór arsúil. Níl mór an átainna a bhfuil cosúla sin. Sais agsúil timppel na háite gná cathair. Déadach tú a bheith cathair a bhfuil cófásach le sin. Ach tá mise sásta golóir a bheith écónaí a cathair cosúla Kirkig le spéir cosúla seo. Fiú má má déadach tú é a fiosú. Fiú le spéirna cosúla seo amach ann. Tá mise sásta ar a leid nach bhfuil an cathair Kirky có uafásach a déadach sé bheith, ach tá spéir cosúla seo. Well, cinnte tá spéir cosúla seo có das go bhfuil sé sásúil. Tá sé sásúil freastal chias ar cíirí heas nó hús go dtí méo go dtí na parc na Spéartha Dorcha chun spéir cosúla seo a eiscint níl mór an átainna san dana bhfuil tú ábalta é a dhéanamh. Ach sin é, seo sin má fí seán meabhléir na Spéartha Dorcha an Truailliú Solas na levéil de friúil cad atá tú ábalta eiscint cad nachhfuil tú ábalta eiscint. Má buin tú tanmhas den cinnte go brún tú an canapa a dearan go buin tú tanmhas a den cinnte go listálann tú grí me sih YouTube seo má buinn tú tanmhas ólaíocht agus Gaelga cosúla seo freisin tá sih idirlína gom cuivínscontent.ie má bhfuil fánn ort é seo a léamh agus is tólam go cílig mé thu thnáisiún seo a ríis.